topik konversasyon ozordi, nou pou koz en pti pe lo sekirite lo semen, e parey mon ti'n dir pli boner, nou pou koz en pti pe lo sa zafer lalimyer, lo transpor, kan ki ou bezwen servi full light, e akoz ki ou bezwen servi full light, e apre, letan ou servi full light, kan pa neseser, i kapab okazyonn aksidan. E nou pou vwar osi kot VTS, ki zot kriter ki zot servi letan en transpor i vini pou vin fer tes, pou li kapab pas son tes, ki standar osi ki zot servi. Avek mwan ozordi dan topik konversasyon, nou annan Msye Hans Albert ki sorti kot Vehicle Testing Station, ki manager. Bonzour Msye Hans. Bonzour Carole, en plezir pou avek ou ozordi bomaten. Koman sa va? Ase byen, mersi. En drive long, sorti Takamaka pou ariv la. Sorti Takamaka, ti fer Takamaka weekend? Yes, malerezman, mon pa'n ladan. Ou pa'n ladan, dan ou distrik, ou pa'n ale, en? Non, mon pa'n kapab. Pa'n kapab ditou? Non, non, non. Pa'n ganny lapli, lafreser, pa'n swet dan granmaten ler ou pe desann la? Non, non, i napa lapli, ziska nou ariv la kot SBC, mon pa konnen si mon'n vin avek, me selman ler nou ariv la, nou'n ganny en pe lapli. Non, ti la menm, ti la menm. E osi, mon annan Msye Wilson Denis ki'n zwenn mwan, ki li i Road Transport Commissioner. Msye Denis, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va? Pa mal. Hans pa'n ganny nanryen, selman en long drive. Ou pou ou oke lo semen bomaten? Ti oke? Well, tan mon kit lakaz, napa lapli, tan ariv anvil. Lapli? Lapli. Bon, granmaten, mon osi, tan mon'n kit dan lakour, ti napa, selman in vin tonm isi. Nou'n zwenn li isi. Savedir mon'n zwenn zot avek. Savedir nou'n zwenn isi. Alor, ozordi nou pou koz en pti pe spesifikman an se ki konsern lo road safety, nou pe koz lo sa zafer lalimyer, ki dayer in vin en lot problenm lo li menm. Nou pe koz kan ki nou bezwen servi full oubyen dim light, eski dimoun, eski drayver i konsyan ki bann, kan ki zot pe bezwen servi sa. Bon, petet annou konmans avek sa premye, kan ki neseser? Bon, letan, sirtou aswar, letan nou war ki vizibilite i konmans ba, oke, nou pa pran lo ler akoz i pran letan ki nou, kot ou kapab met ou lalimyer pou alert lezot motoris ki annan transpor ki pe roule, pe sirkile. E osi nou vwar ki i annan landrwa kot i annan bokou lalimyer, so ou kapab kas lizye lezot dimoun. E bann landrwa kot vizibilite i vreman ba, ba, la ou kapab met ou full light. Akoz nou vwar ki ou annan en following distance e ou annan en, letan ou met ou lalimyer kot i pa sipoze pe kas lizye drayver devan ou, akoz ou pe pran kont ki drayver osi i pe rely lo son lalimyer pou li kapab ariv kot li pandan son traze. So, i pou baze lo lentansite lekleraz dan sa bann letan ki ou pe drive, ki ou bezwen gete si ou pou servi ou full light oubyen si ou servi ou dim light. Me selman parey nou dir, si en landrwa i klere parey, i annan bokou lalimyer, kot i annan lalimyer lo semen, ou pa kapab, ou pa devret pe servi ou full light a sa moman. Me selman bann landrwa ki pli fernwar, wi, ou kapab servi. E pour ou ki pe call nou, zis anvoy nou en pti text, anvoy ou kestyon, akoz nou pa kapab anmas call la lo tablet, zis anvoy nou en pti text, nou ava ganny ou kestyon oubyen ou sizesyon, e le de mesye ki'n zwenn mwan la, i a kapab reponn ou kestyon. Sanmenm son priyorite. Annou koz en kou lo priyorite. Lekel ki devret pe servi full light? Bon, normalman, mon krwar i sipoze en keksoz en pe pli common sense. Ki ler ou napa okenn transpor devan ou, ouswa pe vini lo kote opoze, ou kapab met ou full light, parey Msye Denis in dir, si i napa kantite lalimyer. Akoz nou bezwen realize pour dir, si ou met full light ler lot dimoun pe vini, definitivman i kas lizye dimoun, i kapab kree aksidan. Aksidan. So, si napa okenn transpor, then i oke pour dimoun servi full light, mon krwar trwa kar bann drayver, bann motoris i respekte sa. Me selman i annan sa group ki toultan, ou konnen, i keksoz ki normal, toultan ou annan en group dimoun pa neseserman pe swiv sa bann gidans ki ganny donnen. Ok. Apre, i distraction osi. Parler letan nou vwar ki en dimoun i met full light, ok, menm avek facing oncoming vehicle. Ok, i kas lizye sa drayver osi ki pe vin devan ou. San realize ki, parler osi, nou krwar ki a dimoun, letan nou tel aksyon, i kapab vin en danze pour nou menm. Akoz i pa neseserman ki dimoun i perdi kontrol. I kapab vin lo nou, olye kot i al tonbe. Ki direksyon ki i fer. Ou konpran? So, en dimoun i deryer, nou advise zot pour zot, ki zot lalimyer dim. E letan ou pe war en oncoming vehicle, tou kou, dim ou lalimyer. Ou konpran? Nou pou pran en premye text ki vini, i dir, bonzour zot tou, bonzour osi ki pe regard nou, i dir, eski drayver i ganny drwa servi son lalimyer pour give way en lot drayver pour antre dan en main road? Si wi, eski i dan Road Regulation Act? I depan ki leta ki pe koz lo la. OK. Parey, i depan osi, mon konn lo sitiasyon mwan. I annan defwa, par egzanp, si ou pe donn, ou pe give way en transpor, an prenan kont ou lanvironnman, ou le fer sir ki i napa lezot trafik ki pou kree en danze pour, akoz ou bezwen gete, akoz nou pa kapab dir ou wi, nou pa kapab dir ou non, me selman i baze lo sirkonstans ek natir kot ou ete a sa moman. Si i annan bokou transpor. Akoz ou kapab donn give way, me selman en lot drayver ki swa par deryer oubyen ki akote ou pa konnen ki ou pe fer. Pa konnen ki ou pe fer. Ou konpran? La ou pe kree danze. Ou konpran? Par kont, si nou get en moter, nou pa advise ki zot lalimyer akoz i silans. Konmsi nou vwar ki dimoun pa obzerve, pa war ki i annan en moter pe vini. Sitan i napa son lalimyer. Tandis ki sa lalimyer pour en moter, i pou ed ou vwar ki i annan en two-wheeler ki vini. Ou konpran? En text ki vini, i dir, nou pe koz lalimyer pour lalimyer, transpor pour transpor. En dimoun, mon mazinen en pyeton, i dir, be pour pyeton osi, sa zafer lalimyer i en problenm. Sa ou kapab dir lo la? Wi, definitivman. Mon krwar parey nou pe dir, sanmenm sa ki nou pe dir, kot napa okenn, kot napa nesesite pour servi sa full light, akoz definitivman full light i pou kas lizye dimoun. E petet sirtou a sa pwen, mon krwar nou bezwen azoute, sanmenm ki ler dimoun i vin teste transpor, i annan en tes ki nou fer lo, pour nou get oter. Oter. Akoz oter ki lalimyer i ganny, i ete, akoz nou sipoze annan en oter pour ou dim, avek en oter pour full. So, si sa i tro o, i pou ede osi pour kas lizye enn. Parey pe dir sa oncoming vehicle, e osi sa pyeton osi tou. So, sanmenm ki nou fer sa tes lo oter lalimyer kot VTS, ler dimoun, ler nou teste transpor. Nou reste kot VTS, savedir ler en transpor i vin kot VTS, dizon pour fer tes, fodre i pas sa tes avek sa ki ou pe koze la. Wi, i en konponan lo nou tes ki nou teste ou oter. Pour le moman, nou pe teste oter lalimyer, me selman dan lefitir, avek bann nouvo lekipman ki nou ekspekte resevwar, nou pou even kapab fer tes lo dansite lalimyer ki nou konnen pour dir deza en konsern pour en bon pe dimoun. Me selman, an se ki konsern kalite lalimyer prezan, en pti pe koz oter, kalite lalimyer ki antre kot VTS. Ki kriter zot servi? Bon, normalman, nou pa ganny tro bokou issue avek kalite lalimyer nou. Me selman ki nou vwar, i annan en group dimoun ki parler, sirtou lo lot kote parking, ki annan bann parking light ki kouler. Wi, i annan bann ki kouler, bann gro zonn, ble, blan, blan, konn kalite blan. Yes. Ki sa i pa neseserman lo standar ki regilasyon i demande. E sa nou fer zot tire. E definitivman, ou pa pe ganny tes si i, non, ou pa pas, ou fail. Ou sa konponan, apre, ou al rektifye, e zot tournen la, zot kapab ganny zot tes. Koumsa menm, zot pa pou pas tes. Non, zot pa pas. Non. Nou pran en lot text, i dir, "Bonzour Miss Carole, letan ou ganny ou bann konpliman, gard li pour," OK, sa enn osi pa tro dan nou sa. I dir, "Hi, in ler pour fer bann driving test pli difisil akoz nivo driving in tonbe, driver nepli servi sinyal lo roundabout." Taler nou ti pe koz lo roundabout, zisteman. Well, si mon kit lo lalimyer, nou'n vwar osi ki, oubyen nou'n konstate ki, wi, napa bokou dimoun pa pe servi zot sinyal lo zot transpor pour endike ki kote direksyon zot pe ale e ki zot next move. Konman nou'n dir ki tou transpor lo semen, i pe rely lo ou bann mouvman oubyen ou bann sinyal ki ou mete pour zot konnen ki the next course of action e pour zot osi progrese san okenn ankonbreman oubyen okenn danze. Lo traffic la, lo roundabout, sa transpor ki lo kote drwat ou i ganny presedans. OK? E ou bezwen met ou sinyal avan ler ou pe kit roundabout. Pa letan, wi, pa letan ou pe kite, avan ler ou kite. Akoz letan transpor pe sirkile, i konnen ki sa dimoun pe sorti. Me si ou dir sorti, ou annan de lane, trwa kar roundabout Mahé i annan de lane. So, si ou dan inner lane, ou pe sorti, en dimoun ki outer lane pa pou konnen kote ou ete. Ou konpran? So, vre, wi, i enportan ki zot endike kot zot pe ale. E konmsi pour mwan, se ki nou bann driver i bezwen fer, se ki nou fer sa safety drills avan ler zot anbark dan transpor. OK? Pour fer sir ki zot lalimyer i alimen, zot sinyal i fonksyonnen, e menm zot fren, si nou konn lalimyer, zot fren. E konmela nou vwar ki annan bokou dimoun ki i pe met bann fren ki blink, ki blink, wi. Ki pa, e sa osi i en danze, akoz si en dimoun pa pe port byen atansyon, i pou krwar sa en sinyal ki lo ou oubyen en lot keksoz. Ou ti azout lo la? Wi, me lo sa ankor, pour azoute, Msye Denis in dir, nou'n vwar en logmantasyon petet lo bann kantite dimoun ki vin tes, transpor ki vin tes avek sa bann lalimyer fren ki blink. E as lalwa i stand pour le moman, i pa allowed pour sa, e definitivman, ler zot vini, zot bezwen, zot fail, e zot go back, zot sanze, apre zot ganny tes. However, mon krwar en lot keksoz ankor ki enportan note, se ki sa dimoun i fer apre ki in fini ganny son road test ek son keksoz ki, par egzanp, sa DACA, sa lalimyer fren ki standar, ki i fer, nou napa Zot napa kontrol lo la. Nou napa kontrol la. Me selman ler i vin kot nou, nou bezwen ensure ki as per ki lalwa, bann regilasyon ki an fors, i ete, yes. So, si apre i sanze, nou napa. Petet napa kontrol lo sa bout. Me selman Hans, letan i vini, zot dir, zot war pour dir i pa konformite avek lalwa, zot lalwa VTS, premyerman. Eski zot ganny sa bann pti agresyon, kekfwa bann pti komosyon avek sa bann driver, me zot konpran sa, zot tournen, zot ale? Well, mon pou, dan sa peryod tan ki mon'n kot VTS, mon pou dir lo komansman, wi, nou ti gannyen. Me selman la, aktyelman, i vreman minimum. E i vreman minimum osi, tou kantite dimoun ki vini ek bann defo koumsa. So, akoz petet dimoun i pe konsyan pour dir nou en pe pli serye ki avan lo road safety. Safety. E nou bezwen ensure ki transpor i roadworthy pour kapab al lo semen. So, wi, me selman pa menm kantite, ouswa en dimoun i ava demann ou en advice ki pou fer. Me selman pour konfrontasyon, i pa bokou. Wi, i egziste, akoz imen se imen, me selman lakantite in redwir an kantite. In redwir an kantite. Yes. Selman, Carol, letan en transpor i ganny manufacture, i annan bann safety features, safety norm ki avan ler i sorti lo laliny prodiksyon, i bezwen pase. I bezwen pase. So, pour mwan, se ki si en transpor i vin ek son lalimyer, so teknikman in pas son road safety audit pour son lalimyer, pour li kapab, so why ki nou bezwen sanze? Ou konpran? Sa ki'n fer en transpor pas son signatory avan ler i ganny sorti lo production line. E nou vwar ki i annan i konmans, dimoun i konmans kouver lalimyer, fer design, ou konpran? Non. Road safety, road safety. E si demen sa manufacturer i dir ou koumsa ou pe alter, ou pe defeat, ki nou fer? Ou konpran? Akoz en transpor in ganny fer, in ganny prodwi baze lo serten regilasyon safety pour li vin an sirkilasyon. Nou, nou pa kapab sanze. Akoz ki nou bezwen manipil en transpor koumsa, letan, konmsi parey ou dir, letan i sorti lo laliny prodiksyon, i vin parey i ete, ou ki pe rod sa transpor, ou war li ki mannyer i ete, me selman letan i vini apre ou bezwen fer lezot keksoz avek. Apre ou koze kot VTS, letan i vini, ou pa pou pase. Wi, mwan, lo konteks son lalimyer ki mannyer in ganny prodwi. Ou konpran, akoz parey nou fer resorti pli boner, nou vwar ki zot pe met diferan kouler avek, diferan lentansite avek, e ki ankor vin en danze pour piblik. Sel letan ki nou realize, se ki letan nou, konman driver, nou involve dan aksidan. Ou konpran? E nou shift blame. San realize ki nou aksyon par ler i koz sa reaksyon. Ou konpran? E pli boner nou'n koz lo pyeton. Wi. Annan landrwa ki napa pavement, ok? Menm si annan pavement, nou pa kapab, nou bezwen pran kont ki sa bann dimoun osi, zot pe swiv zot semen pour zot ale, e nou osi nou bezwen fer sir ki, si pa neseser, servi full light. Dim nou lalimyer, pa kas zot lizye. Akoz ou kas zot lizye osi ki kree serten reaksyon ki zot perdi kontrol zot osi. Ou konpran? Sirtou letan nou vwar ki annan bann group dimoun, oubyen nou vwar ki annan bokou marmay ki kapab, nou pe koz aswar, oubyen bann pti labrin. Ok, kot nou lalimyer i enportan. So, responsabilite i lo nou drayver pour pran ka ek bann dimoun ki servi semen. Akoz i pa zis nou dan transpor. Tou dimoun ki ganny akse semen, i servi semen. So, nou bezwen fer sir ki nou pa pe kree bann lenkonvenyans ki kapab koz zot dimal, ki kapab osi vin en problenm pour nou. I annan en kestyon ki'n vini, i pe koz lo LED, bann lalimyer LED. Bon, pour le moman. Lo kote VTS. Ok, pardon? Lo kote VTS, LED. Non, pour le moman, napa en standar spesifik lo lalimyer. However, parey nou'n mansyonnen avan, ek Departman Transpor, Minister Transpor pe acquire bann nouvo lekipman pour teste lalimyer, densite lalimyer. E sa pou bezwen vin definitivman avek bann nouvo regilasyon ki pou bezwen antre dan lalwa. E ler sa i arive, definitivman, i pou annan bann grad, probableman, ki pou kapab ganny aksepte. So, pour le moman, nou napa sa, napa en, mon kapab dir, en lalwa ki anpes. An plas. Yes, wi, wi. So, nou pa kapab direkteman penaliz en dimoun. However, as long ki ou lalimyer, par egzanp, son height i ok, i pa pou neseserman afekte much. Apre, si nou pe servi nou lalimyer byen, full avek dim at the right time, then i pou ede pour redwir en pe sa bann konsern ki annan regards to LED light. Akoz i annan diferan watt, diferan star sa bann lalimyer. En lot text ki dir, "Bonjour, firstly, driving instructors needs full training before given an instructor license." Mon pa tro krwar si dan zot portfolio, me selman eski zot kapab reponn sa? Well, nou pou zis stick lo, mon mazinen akoz pour drayver pour li ganny license, me sa pa instructor, wi. Nou pou stick lo nou pwen di zour ozordi. Kekfwa en lot ler, en lot ler, nou ava tonm lo la. I dir, "Bonzour, konsernan sa bann zafer lalimyer full oubyen dim, i annan en bann motoris ki enterfer ek swa oter reglemanter, apre ki zot in fini ganny tes e i vin en nwizans pour lezot, zot zis pa konsansye. Me menm kot i konsern zot number plate, serten i annan en set ki standar pour pas en tes." Lalimyer dim, kot motoris i enterfer avek lalwa, oter reglemanter, kot VTS sa. Parey, mon krwar nou fek, mon kontan, at least en dimoun in vwar sa, i osi konsyan keksoz. Wi, i en issue. I pa 100% en issue pour VTS. Alor, parey nou dir, nou fer sir, nou try nou best pour nou ensure ki standar ki ganny mete dapre lalwa, i ganny maintain. However, once ki en dimoun in fini, in pas son tes, in pey son patant, nou napa okenn kontrol ankor la. E i vre, i annan dimoun ki vini, i dir ou, mon krwar in donn de legzanp, in donn sirtou number plate. I annan dimoun ki vini, i vini avek en set nimero, ou vwar li deor get pe sanze. I vini tes son nimero standar ki dapre regilasyon, me apre, i resanz ankor, me son bann design, me si dan compound VTS, i en lot keksoz, me si ou'n fini sorti, ler ou'n fini sorti, yes, VTS napa kontrol lo la. Nou napa kontrol lo la. Mon krwar i kler la, ki Msye Albert pe dir, si ou fek zwenn nou, once ki sorti dan compound VTS, in pas son tes, oubyen pa'n pas son tes, VTS napa kontrol lo la, me selman once ki i la dan compound VTS, VTS, byensir, pou dir ou, si ou pa lo standar, ou bezwen retournen, akoz ou pa pou pas ou tes. Msye Denis, ou azout keksoz? Non, si mon pe koz lo nimero, bann dimoun osi fodre pran kont ki letan nou dir nimero standar, annou mazin byen, nou annan en traze ki nou ale. E letan ou nimero i pa konformite, i vre, i fer li difisil parler si ou involve dan en aksidan oubyen dan en lensidan pour dimoun rekonnet ou nimero. Ou konpran? Kot letan nou fer li dan nou style pour nou, i vin en dezavantaz pour nou pli tar. Ou konpran? So, i bon ki nou kit sa ki lalwa i dir. Sa standar ki lalwa i dir. Ou konpran? Nou pa kapab zis dekor li dan mannyer nou anvi. Akoz apre osi, pli ou dekore, parler i fer ou transpor vin en target, konmela i dir, be sa Carol ki pe monte a, avan ler i war Carol. Ou konpran? So, pour mwan, mon ti pou advise zot pour stick avek zot. Res lo standar plito. Wi. I annan en kestyon ki'n vini pour VTS, me selman, mon pa konnen si ou kapab reponn sa, i en pti pe pa tro lo lalimyer, selman i dir, i pe koz lo VTS, i dir i annan semen ki pa bon ditou, e kas zot transpor, e ler i ariv devan VTS, VTS i dir transpor pa bon. Well, mon pou reponn zis en bout ladan. Sa bout? Wi, VTS, son rol se, parey i dir, it speak for itself, Vehicle Testing Station. Station. So, nou bezwen ensure pour dir sa transpor i roadworthy. Now, with regards to semen, this is SLTA. SLTA ki ansarz sa bout. Akoz i annan keksoz bezwen konpran, petet osito i kapab arive, wi, nou konnen pour dir petet i annan landrwa ki nou semen, nou bezwen aksepte, nou semen ki pa neseserman 100% lo standar, e gouvernman fer son mye pour kapab regle sa bann problenm. Me selman osito at the same time, i kapab osito ki finalman ler ou pe krwar nou pe servi sa konman en leskiz. Demen aksidan i arive avek nou. Konpran? En keksoz ankor ki enportan dimoun i konpran, sirtou kot VTS. Nou pa zis bite. Nou pa morde. Yes, nou osito, dimoun ki pase, konnen, akoz si nou pa ekoute ki dimoun i dir out there avan ki nou fer sa leksperyans, nou toultan war VTS or Hans Albert from Hamost. Be ler ou vin la, ou pas dan leksperyans, nou diskit ek dimoun nou. I annan konpromi, pa lo safety, me selman kapab advise dimoun how to move forward. So, i annan sa diskisyon between vehicle owners avek management VTS, Departman Transpor, lo bann sitiasyon ki arise. With regards to teste transpor. Me selman lo kote semen, sa Land Transport. Sa i pirman Land Transport. Land Transport. Savedir i annan sa kolaborasyon. Yes. Selman, Carol, mon kapab azoute se ki, osi pour balans ki VTS pe fer, se ki, pa akoz semen nou pe dir pa bon, ki nou bezwen dir nou servi en transpor ki pa bon pour Pour anmenn nou semen. Akoz ou annan si lo ou, ou ki pe pey ou patant, ou ki pe pey ou lasirans, ou ki pe fer se ki ou pe anmenn ou fanmir ou. Ou konpran? Si nou, nou pa pe la pour dir ou be, ou annan serten defo avek ou transpor. Nou les ou, demen ou pou come back to kot VTS pour dir be, ou'n trouve, ou pa'n fer mwan, ou pa'n advise mwan pour ki sa pyes ki la pa bon. Akoz, parey nou dir, i annan konsekans ki vin avek. E nou, nou bezwen fer sir ki ou transpor, menm si semen pa bon, ou transpor i bon. Ou konpran? Akoz i safety pour ou menm, e nenport ki dimoun ki pe antre dan transpor. Ou konpran? Sa ki rezon kle. Sa nou dir roadworthiness, ou transpor i roadworthy, menm si semen pa bon. At least pour ou, i an bonn sante, parey nou dir. En lot text ki dir, bonzour tou lemonn, bonzour osi. I dir, eski i pa ler pour anpes transpor antre Sesel avek sa bann lalimyer tro blan ki kas lizye dimoun, menm si aparaman zot dir i lo dim? Non, well, pli boner mon'n fer pwen mwan. Mon'n fer pwen, mon dir ki letan transpor i ganny sign off dan en lizin, i annan son safety ki vin avek. So, nou vwar ki en transpor ki'n fer pour landrwa ki foggy, oubyen ki dan en lot klimatik. Nou krwar ki i devret anmenn pour Sesel. Sesel i en landrwa tropikal. Tropikal. Ou konpran? E nou vwar ki menm bann dimoun ki dan resers ki ou fer, nou vwar ki menm aletranze, bann dimoun pe vwar ki sa bann lalimyer osi i vin en danze. Akoz i annan bann aksidan, i koz aksidan plis ki redwir aksidan. Akoz dimoun pa pe, i sitan kler ki i impede vizibilite e i vin en hazard lo semen. Ou konpran? So, i annan dimoun parey mon dir ou ki pe sanz zot lalimyer pour met sa. Akoz i krwar kekfwa i fashion, i pli bon. Non. Sa ki pa adapte pour nou Sesel, nou pa kapab anmenn li Sesel. Ou konpran? Akoz i pe fer nou semen vin unsafe. Ek en teks ki zisteman ki pourswiv apepre lo sa menm direksyon, i dir bonzour, bonzour, bonzour osi. I annan bann moter ki zot modifye, zot fer li en tatapaz, tatapaz, bann gro lalimyer, i vreman for, me lalwa pa pe fer nanryen. Eski i normal sa? I demande eski i normal sa? Well, si i vin kot VTS, nou enforce. Me selman parey mon dir, enforcement i twofold. Ou konpran? Pli boner, Hans in dir, sa ki pas an deor son teritwar, i bezwen ganny enforce par lapolis. Ou konpran? Nou pa pe, me selman si i vin kot nou, wi, i annan dimoun ganny advice. E si fodre fail, nou fail. I annan en teks osi ki en dimoun ki'n dir, demande, i dir i annan serten landrwa kot zot pase, zot dezorme zot bezwen met full light akoz napa lalimyer ditou lo semen. Non, definitivman, mon krwar, o debi ler nou'n konmanse, Msye Lin, tou sa, mon tous en pti git. Definitivman, akoz full light avek dim, i sipoze ganny servi lo en transpor, baze lo sirkonstans ek landrwa kot ou ete. Definitivman, en landrwa kot ou bezwen servi full light. Nou pa kapab anpese sa. I kler pour dir landrwa kot ou pase, par egzanp, ou pas La Misère, petet, egzanp, La Misère, aswar, lapli, i foggy. Definitivman, ou pou bezwen servi. Me selman, ler en lot transpor pe vini, mon krwar i toutafe normal pour en dimoun dim son lalimyer, apre i ava remete. Selman, definitivman, wi. Ou bezwen servi. Definitivman, wi. Yes. Ou bezwen servi dan sa sirkonstans la. Mon pran lot teks, i dir, "Good morning, listening to you all right now." I dir koumsa, i dir, "As soon as people leave VTS, they break the VTS regulations and nothing are being done. Sad state." Sesel sa. Parey nou'n dir, VTS napa kontrol. Once ki sa transpor i sorti dan son compound, e sa teks in vin apepre lo la, i konmsi, sa ki pe esey dir, se ki i zis sagrinan, konmsi tris ki the moment zot leave baro VTS, bann la i ale la menm, la i park la menm, san sa lalimyer, san sepa kwa. Konmsi i zis sa. Napa nanryen ki zot vreman kapab fer la. Non, ki nou pe prozekte nou. Parey Msye Albert in dir pli boner, ki nou annan de trwa sanzman ki nou pe esey anmennen. Wi. Nou osi, parey nou dir, nou konsyans a sa kantite e nou vwar ki dimoun prezan, pe enspeksyon, i dir, be, i la kot VTS, in teste koumsa. So, nou ki nou esey fer, se ki i pou ariv en letan kot letan ou teste transpor kot VTS, nou kapab servi levidans pour dir sa transpor ki'n ganny teste, me pa sa enn ki la ki'n ganny teste. Ki ti ganny teste. Ou konpran? Sa nou osi nou pe, akoz si demen lapolis i pran ka avek zot an kontravansyon, nou pa kapab dir, be, ou transpor ti ganny teste koumsa kot VTS. Non. Sanmenm sa nou pe met lanfaz lo kamera, kot nou kapab, si en dimoun i le challenge nou, nou kapab dir, be la, tel transpor ti ganny teste. Zot annan zot levidans, zot, savedir i annan keksoz ki pe diskite la. Wi, i annan keksoz ki nou pe esey enplimant li, wi. En lot teks ki dir, mon ti a kontan demande ki lotorite i fer tou bann ki annan sa bann lalimyer tro klate ki zot sanze. Msye Denis. Pa fasil sa. Well, si i vin kot VTS, nou, parey nou'n dir, kekfwa nou pe, si i vin kot VTS, nou pran kontrol, nou advise, fodre tire, nou fer sanze, me selman parey nou dir, si sot baro, en lot zafer. Nothing you can do. Selman, sa ki nou, Msye Denis i dir, i annan keksoz ki pe ganny diskite, alors, mon dir plito, zot reste standar avek lalwa. Akoz demen si keksoz i arive, then the onus is on you. Parey nou dir. Yeah. Apre, i annan en lot teks ki ti'n vini pli boner, i dir koumsa, sa enn nou ti'n fini lir pli boner, li i dir nou pe koz lo lalimyer, i annan drayver ki flash lalimyer ek kanmarad konman isi bonzour, i annan bann pti, kanmenm, bann style, bann pti alo. I dir, me i annan drayver zonm ki flash lalimyer, kekfwa sa i normal, nou toultan nou vwar avek bann lezot madanm dan en fason provokan. Eski zot, i vedir ki zot pe byen servi lalimyer dan sa konteks? Napa repons. Annou kit sa. Non, petet osi tou, i en siny lanmitye, dan en fason, me petet si en dimoun, ou pe provok en dimoun, la, i en lot topik dan li menm li. Sa petet parey dir, nou tou. Mwan, ou, nou tou, nou en kanmarad, nou pou flash lalimyer. Sa i en zour, nou pe dir kanmarad alo. Me sa petet si sa laba, sa i en lot nivo ki nou pa pe kapab antre ladan. Selman nou, ki lo kote safety, nou, ki mon pou dir, se ki nou bezwen fer sir ki tou bann aksyon ki nou fer, i napa reaksyon ki negativ. Ki negativ. Ou konpran? Akoz parey kekfwa letan nou pe krwar nou pe flash lalimyer, i kapab en pe destructive pour lot dimoun, oubyen menm sa dimoun ki nou krwar pe fer, nou pe fer avek. Ou konpran? So, i plito nou fer sir ki nou bann aksyon ki nou pran, i pa annan en lefe negativ lo bann dimoun ki pe servi semen a sa moman. A sa moman. I annan enn ki dir koumsa, what about bann transpor ki annan zis en sel lalimyer? Sipoze annan de, me selman ler i alimen aswar ou war zis enn. Ou pa pe konpran si en moter ki pe vini, si en loto. Sa i vin enforcement. Selman nou pou advise sa dimoun, parey nou'n dir pli boner, avan ou servi ou transpor, fer en pti check ou transpor pour gete si ou transpor, tou, ya. Akoz parey nou pe dir, i kapab en dimoun pou krwar en moter pe vini, me apre i vin en lot. E i kapab en danze osi pour sa drayver. Ou konpran? Akoz i osi bezwen fer sir ki son transpor i an ord, pour li kapab sorti kot li, e retourn kot li. Byen. Akoz aksidan pa prevwar. Pa prevwar. En kestyon pour VTS, i dir, bonzour, is VTS linked with the police department to see all the data, especially for those who do not meet VTS regulations? Well, nou annan kolaborasyon avek lapolis, definitivman, wi. Me selman when it come to en transpor ki pe fail son roadworthiness test, i pa direkteman a sa staz, akoz normalman ki nou fer nou, e ki mon krwar trwa kar dimoun in fini abitye avek sa, trwa kar, avek sa practice kot zot pe bookte e vin apwentman at least 2 a 3 semenn davans. Davans. So ki fer ki nou pa trouv bokou transpor ki ler in fail, i fini, ki ler in fail, ki ler i pou bezwen go back pour al rektifye ki son patant in fini. Ki pou met li an defo avek lalwa. So, lo sa bout kote, ler transpor pe fail son roadworthiness, nou napa en link direk. However, i annan bann lezot bout kot, petet pour en lot konversasyon pli tar, kot nou annan link avek lapolis. Mon kapab donn en legzanp. Par egzanp, si nou pe vwar en transpor ki ler nou pe teste, son bann detay sa transpor pa pe match. Nou bezwen verifye avek nou bann partners, parey licensing avek lapolis, just in case sa dimoun pa'n sanz son masin or whatever, ki pa transpor ki'n ganny vole. Ki'n ganny vole. So, dan bann konteks koumsa, wi, nou annan kolaborasyon etrwat avek lapolis. Vwala, Msye Albert, mon sizere in reponn ou kestyon. Zot annan sa kolaborasyon avek lapolis e lezot keksoz osi, lezot partners osi ki onboard avek zot. Parey en legzanp, se licensing osi, zis pour verifye, tcheke tou bann keksoz, si i byen in vin an plas. Si mon pran en lot teks, i dir, bonzour, mon VTS ozordi bomaten pe ganny bokou kestyon. I dir, VTS should create its own team for road inspections of vehicles moving around and take action. Pa vreman en kestyon, plito en sizesyon osi ki kapab ganny met lo latab. Non, si nou, ou konnen, si nou fer VTS al all over the place, i pou sorti sa bout egzaminasyon, i pou vin enforcement. I vin enforcement. So, sa nou kit pour bann enforcement agencies pour fer sa bout. Akoz letan sa enforcement agency i bezwen laprev oubyen sertifikasyon pour konmkwa ki, wi, sa transpor pa bon, VTS li, son rol, i pou kapab vin sa body ki pou dir, wi, tel keksoz pa bon lo transpor. Me si ou war li pe fer li menm, demen ou pou dir, be, i annan sa kolizyon dan son fonksyon. So, nou kit enforcement pour enforcement agency, e nou, nou vin zis plis sa egzaminasyon pour verifye, pour dir wi, i pa roadworthy. I pa roadworthy. Wi. Nou pa le sanz sa de manda. En lot text i dir, bonzour ankor. Sel fason pour fer en lot drayver konnen ki son lalimyer i lo full, se flash lalimyer enn de fwa pour atrakte son latansyon. Malerezman, i annan drayver ki krwar dan sa fernwar ou pe fer li alo. Well, sa i annan, nou konstate ki i annan. Ouswa i annan dimoun ki onnet tou, non? Wi, i annan dimoun ki onnet, i annan dimoun i esey flash li de trwa fwa pour alert ou. Well, i annan defwa kot dimoun i konpran ki ou pe esey fer, me selman i annan defwa kot, me selman dan konteks koumsa, se ki sa drayver li ki pe ganny afekte, i annan zis pour li ralanti oubyen aret akote pour les sa lot ale. Li bezwen pran son prekosyon pour li menm osi. Konpran? E parey osi, i rann laparey. Apre, nou vwar kot i annan ki vin en pe konfrontasyon apre la. Konfrontasyon. I antre dan konfrontasyon. Ek aksidan. E konfrontasyon, byensir, rezilta aksidan. Is there, mon pran en lot text. Is there a following up on vehicles not roadworthy? Well, mon pe esey konpran dan ki direksyon sa kestyon in vini. Se en kestyon koumsa menm. Akoz follow up, se ki finalman, lo kote kot nou, VTS, nou. VTS, akoz vi ki nou dir, once ki kit ba ou VTS. Si en transpor pa roadworthiness, son follow up, se finalman, lo kote kot nou, se sa transpor i bezwen vin, mon apel li, retournen pour vin fer son retest, pour i kapab ganny son roadworthiness certificate, pour i kapab al pey son road fund license. Apard sa, non, nou napa, akoz nou napa kontrol lo kantite letan en dimoun i pe pran pour i kapab rann son transpor, nou pa konn bidze en dimoun a sa moman, so nou napa kontrol lo, napa follow up nou kapab fer lo sa kote. But follow up lo kote pour vin retest, wi. Akoz ler ou vin retest, nou trouve ki defayans i annan kot transpor. Zot ti obzerve premye test ki'n vini ki ti fer, ti annan bann obzervasyon ki zot in fer. Yes. So, sa bann obzervasyon, once ki ou pe fail, i donn ou sa bann, ou bann landrwa kot ou'n fail. Lo en dokimantasyon, avek ou fail certificate. Ou pran sa fail certificate pour kapab travay lo sa bann landrwa kot in dir ou i annan defayans. E ler ou retournen kot nou, ou vin ankor ek sa menm papye, sa menm dokimantasyon, ki prezan bann examiner i pran, i al verifye bann keksoz spesifik ki ou'n ti sipoze al rektifye. E si nou vwar pour dir i met sa standar ki annan an plas, then ou ganny ou roadworthiness sertifikasyon ki ou'n pas, e ou ale. E sinon, nou still pour, nou keep sa, yes, yes, nou still keep sa fail akoz lo en premye test ou gannyen, ou annan de retest ki ou kapab fer. After which, si ou pas sa, ou fer sa trwa, konmsi apre premye test, avek sa lot de sans ki ou gannyen, then ou bezwen repey the test itself. Repeye prezan. Yes. Mon krwar lamazorite drayver, mon krwar zot sipoze zot konnen sa. Non, me sa ki nou pe ankouraz bann dimoun. Met zot apwentman within 1 month. Boner. Wi. Fer li boner. Wi, akoz nou osi, kot VTS, nou'n sey re-aranz nou bann schedule apwentman. Kot pour fer sir ki nou sey kit, nou pa donn dimoun bann apwentman ki lwen. Apre nou kont si i pas. Me osi, i annan sa nouvo servis ki licensing pe donnen, kot ou kapab pey, si ou'n pas, ou kapab fer tou zafer online. So, nou osi nou pe sey fasilit. Me dimoun fodre realize ki si ou transpor partaz lasirans in fini, ou pa kapab roule, akoz ou an defo ek lalwa. E i annan strict liability, kot case i ganny fer kont ou. Ou ganny met ankour, e lakour i ganny drwa sispann ou driving license, e menm fer ou pey lanmenn oubyen anvoy ou prizon. So, i serye. Plis ki serye la. Ou konpran? I pa en fixed penalty. I en case ki ganny fer direk. OK? E ou ganny met ankour. Mon pou pran de dernyen text avek letan ki reste nou. I dir, "Hi, akoz ki en dimoun i oblize pey sirsarz si in deside ouswa pa dan en pozisyon pour renouvle son road license on time?" Sa pour licensing, sa pour licensing, sa enn, zot pa pe kapab reponn. Nou a sey gete si nou ganny licensing en pe pli tar pour zot vin reponn. Enn i dir, bonzour Carole ek sa de msye, bonzour osi. Bonzour. I dir VTS fodre zot get byen avan zot fail en dimoun, a vwar akoz i dir sa. I dir last time mon transpor zis ti annan en pti bouch. Sa garson ti deside pour fail mwan, e dan pei ti napa sa pyes, mon ti bezwen esper 2 mwan. Be sa i mal, mon ti bezwen pran bis. Msye Albert? OK, i annan de trwa sitiasyon. De trwa, konnen de trwa posibilite ladan, mon pa konn sitiasyon sa ki spesifik, me selman ki mon kapab dir, si sa bouch, mon pa konnen which one egzakteman, si sa bouch ti pou koz en danze pour transpor, definitivman, VTS pa pou pran sa risk pour donn ou, akoz i annan keksoz ki nou pe fer sir nou pa le arive. Mon krwar Msye Denis in tous en bout boner, sa bout liability. Kot demen bomaten, en transpor i ganny involve dan en aksidan e i vwar pour dir i fek pas roadworthiness test kot VTS, kot VTS i ganny met, konnen? I ganny met, ya, nou bezwen tou, nou pe al defann nou pozisyon. So, si en bouch ki annan pour fer avek road, sa safetyness of transport, definitivman nou pa pou allowed. However, parey mon'n dir, i annan bann lezot sitiasyon kot ki ganny leve par ler, kot nou advise dimoun how best pour move forward. Par egzanp, mon pou donn en legzanp. Petet en dimoun i annan en fele lo son vid kote kot pasaze. Ki nou tant pour fer? Nou tant pour advise sa dimoun. Napa sa vid dan pei. VTS i la pour donn en servis. Fer ou peyman ou vid, prouve. By pa en invoice, nou pa aksepte invoice, en proof of payment ki ou'n fini commit. En kotasyon petet? Non, non, non. Pa kotasyon osi? Pa kotasyon, en proof of payment. Proof of payment. Yes, ki ou'n fini aste, vi ki pa pe impair ou vizibilite driver, me selman i en problenm pour transpor, ou vin ek sa dokimantasyon as proof of payment. VTS i aksepte akoz ou'n vwar pour dir ler ou'n fer peyman, ou'n fini commit. Wi, ou'n fini commit. Pour sa keksoz. So, i annan sa bann fleksibilite. Me selman, parey mon ti nonmen taler, nou pa compromise lo safety ditou. Ditou. Selman, Caroline, sa ki Msye Albert in dir la, nou annan sa bout legal osi ki nou pe antre ladan kot nou pe esey fer sir ki en dimoun, si i pa dan lalwa, i pou konnen kwa ki pas, kwa ki fail, ki mannyer, ou konpran? Akoz dan lalwa, i annan bann bout ki koz lo lalimyer, ki koz lo larou. E pour sa, nou pe esey aranz li, pour ki i pou dir ou prezan kot si ou larou i koumsa, ou pou pas, oubyen pou ganny warning, ou konpran, kot nou fer li preski parey bann norm enternasyonal, kot en dimoun i kapab al dan lalwa, war ki si mon'n fail, la i la. Ou konpran? Sa i bann keksoz, bann proze ki nou pe esey anmennen, akoz nou pe esey rod bann standar ki nou kapab gouvern VTS osi lo la, i pa zis en keksoz ki demen bomaten nou dir i koumsa, me selman nou annan serten travay ki nou fer pour upgrade sistenm VTS, pa zis teste, me selman lo legalite osi. Tou keksoz i fer, parey nou dir, fer byen konpran, Kreol fer byen konpran tou keksoz, ler nou pe koze, i annan papye, i annan levidans, i annan tou keksoz ki fer byen konpran, byen drwat. Dernyen de teks ki'n vini, se dernyen bann konpliman, i dir remersye VTS pour sa bon travay ki zot pe fer, e osi Msye Denis osi, sa ki pe ale abide pour sa lalwa, lezot, i pou toultan annan sa group dimoun ki pou fer sa bann keksoz parey. Sa de konpliman ki nou pou termin avek. Mersi. Vwala, omwen, annan bokou konpliman, dimoun ki apresye travay ki zot pe fer. E mwan osi, mon pou dir zot mersi bokou pour fer letan la bomaten, pour vini, vin eksplike. Mon krwar dimoun in ganny li la. Nou'n vwar en bon pe teks ki'n vini, ki dimoun ti pe anvi konn larepons, apre ti annan kestyon ki zot in reponn zot menm, prezan zot pe ganny li. E i annan menm enn ki'n dir mersi bokou pour bann kestyon, akoz petet i annan keksoz ki pa ti tro kler, la prezan i kler, sirtou lo kote VTS. Mersi bokou pour fer letan la bomaten pour vin zwenn mwan pour nou donn en pe plis leksplikasyon an se ki konsern lalimyer kot dimoun in demann zot kestyon. Msye Denis, mersi. Msye Albert, mersi. Dernyen pti keksoz? Well, mersi pour envit nou lo sa forum. E mersi bann dimoun ki'n ekoute. E be selman zis mon demann zot pour zot kapab asiste nou dan nou parkour pour fer keksoz vin pli byen. Akoz i zot komanter, i zot ki ed nou pour vwar kote nou bann defayans i ete. E pour osi pour nou kapab donn en pli bon servis kote VTS e menm nenport ki bann proze ki nou pe antreprann. Mersi. Ok, lo mon kote, Carole, ankor enn fwa, mon dir ou mersi pour donn nou loportinite pour nou vin kapab petet annan sa dyalog avek bann vehicle owners out there. E lo kote bann dimoun, parey mon ti dir taler, mon kontinyelman advise bann dimoun pour zot pa neseserman toultan ekout sa ki dimoun i dir. Vin anndan. Vini, eksperyans pour zot menm zot. Akoz parey sa dernyen konpliman ki'n vini, mon rapel, sometimes back ti annan en madanm ti met en komanter ki finalman ti vin en pe viral, lo kestyon politik ki annan VTS, ansanm avek Departman Transpor. E nou la, nou la pour ed fer keksoz vin pli byen, pour nou kapab annan en, mon a dir, en semen ki pli safe. Sa i nou, mon krwar i nou pasyon pour fer li arive. Vwala, ganny en konversasyon avek VTS. Antre laba anndan, ganny en konversasyon, parey Msye Albert i dir, pa bezwen lo semen ouswa sa ki tonm dan ou zorey, zis antre laba anndan, ganny en konversasyon, e zot a vwar ki mannyer in pase. Me selman lide i la, parey nou'n koze la, zot vwar en pti pe, zot ganny en pe apersi, en eklersisman, kwa ki vreman ki pase. Alors, bon kouraz. Mersi. E bonn zournen ozordi. Mersi. Pareyman. E nou, nou pou kontinyen apre sa poz lanmizik. Apre de trwa anbrase, mon konnen ou bezwen kit mwan pour ale. Entel a pe esper ou, mon al kondwir ou dan son sato. E dan sato nepli annan lanmour, sanmenm sa ou konmans perdi gou. Me vin kot mwan mon prenses, ma netway ou kouronn, ma refer li briy ankor. Djanbo mon byen for, wi, non pa les mon vize, akoz se ou ki mon sato, e ou sato se nou lanmour. Djanbo mon byen for, dir mwan demen nou pe al marye. Apre sa dan milye lannwit, nou ava fer nou premye zanfan. Djanbo mon byen for, wi, non pa les mon vize, akoz se ou ki mon sato, e ou sato se nou lanmour. Djanbo mon byen for, dir mwan demen nou pe al marye. Apre sa dan milye lannwit, nou ava fer nou premye zanfan. I dir mwan i anvi djanbo mon lanmen, akoz i konnen demen mon pa pou zanmen larg son lanmen. I dir mwan i pa ti mazinen si mon kapab fer li retournen apre ki mon'n fini fer li kabannen. I dir mwan pour toultan cheri mwan, akoz mon ki montre li ki sa vre lanmour i zis ladan nou lanmen. Baby, annou fer sa lanmour fou. Baby, annou fer li gou. Djanbo mon byen for, wi, non pa les mon vize, akoz se ou ki mon sato, e ou sato se nou lanmour. Djanbo mon byen for, dir mwan demen nou pe al marye. Apre sa dan milye lannwit, nou ava fer nou premye zanfan. Djanbo mon byen for, wi, non pa les mon vize, akoz se ou ki mon sato, e ou sato se nou lanmour. Djanbo mon byen for, dir mwan demen nou pe al marye. Apre sa dan milye lannwit, nou ava fer nou premye zanfan. Mon pa ti konnen si mon demen ti zis la dan ou lanmen. Baby, mersi pour fer mon konnen. Akoz avek ou toulezour i good. Mon anvi marye avek ou, mon anvi fer zanfan avek ou, akoz vreman ou konpran tou. Ah wi, baby, ser mwan for, ser mwan for, ziska nou vin isi. Tyenbo mwan byen for, ah wi, non pa les mwan glise, akoz se ou ki mon sato, e ou sato se nou lanmour. Tyenbo mwan byen for, dir mwan demen nou pe al marye. Apre sa, dan milye lannwit, nou ava fer nou premye zanfan. Tyenbo mwan byen for, ah wi, non pa les mwan glise, akoz se ou ki mon sato, e ou sato se nou lanmour. Tyenbo mwan byen for, dir mwan demen nou pe al marye. Apre sa, dan milye lannwit, nou ava fer nou premye zanfan. Nou advise dimoun how best pou move forward. Par egzanp, mon pou donn en legzanp. Petet en dimoun i annan en fele lo son vit kot pasaze. Ki nou tant pou fer? Nou tant pou advise sa dimoun, napa sa vit dan pei, VTS i la pou donn en servis, fer ou peyman ou vit, prouve. By, pa en invoice, nou pa aksepte invoice, en proof of payment ki ou'n fini commit. En kotasyon petet? Non, non, non. Pa kotasyon osi? Pa kotasyon, en proof of payment. Proof of payment. Yes, ki ou'n fini aste, vi ki pa pe impair ou vizibilite driver, me selman i annan problenm pour transpor, ou vin ek sa dokimantasyon as proof of payment. VTS i aksepte akoz ou'n vwar pour dir ler ou'n fer peyman, ou'n fini commit. Wi, ou'n fini commit. Pour sa keksoz. So, i annan sa bann fleksibilite. Me selman, parey mon ti nonmen taler, nou pa compromise lo safety ditou. Ditou. Selman, Caroline, sa ki Msye Albert in dir la, nou annan sa bout legal osi ki nou pe antre ladan kot nou pe esey fer sir ki en dimoun, si i pa dan lalwa, i pou konnen kwa ki pas, kwa ki fail, ki mannyer, ou konpran? Akoz dan lalwa, i annan bann bout ki koz lo lalimyer, ki koz lo larou. E pour sa, nou pe esey aranz li pour ki i pou dir ou prezan kot si ou larou i koumsa, ou pou pas, oubyen pou ganny warning, ou konpran, kot nou fer li preski parey bann norm enternasyonal, kot en dimoun i kapab al dan lalwa, war ki si mon'n fail, la i la. Ou konpran? Sa i bann keksoz, bann proze ki nou pe esey anmennen, akoz nou pe esey rod bann standar ki nou kapab gouvern VTS osi lo la, i pa zis en keksoz ki demen bomaten nou dir i koumsa, me selman nou annan serten travay ki nou fer pour upgrade sistenm VTS, pa zis teste, me selman lo legalite osi. Donk, keksoz i fer, parey nou dir, fer byen konpran, Kreol fer byen konpran tou keksoz, ler nou pe koze, i annan papye, i annan levidans, i annan tou keksoz ki fer byen konpran, byen drwat. Dernyen de teks ki'n vini, se dernyen bann konpliman, i dir remersye VTS pour sa bon travay ki zot pe fer, e osi Msye Denis osi, sa ki pe ale abide pour sa lalwa, lezot, i pou toultan annan sa group dimoun ki pou fer sa bann keksoz parey. Sa de konpliman ki nou pou termin avek. Mersi. Vwala, omwen, bokou konpliman, dimoun ki apresye travay ki zot pe fer. E mwan osi, mon pou dir zot mersi bokou pour fer letan la bomaten, pour vin eksplike. Mon krwar dimoun in ganny li la. Nou vwar en bon pe teks ki'n vini, ki dimoun ti pe anvi konn larepons, apre ti annan kestyon ki zot in reponn zot menm, prezan zot pe ganny li. E i annan menm enn ki'n dir mersi bokou pour bann kestyon, akoz petet i annan keksoz ki pa ti tro kler, la prezan i kler, sirtou lo kote VTS. Mersi bokou pour fer letan la bomaten pour vin zwenn mwan pour nou donn en pe plis leksplikasyon an se ki konsern lalimyer kot dimoun in demann zot kestyon. Msye Denis, mersi. Msye Albert, mersi. Dernyen pti keksoz? Well, mersi pour envit nou lo sa forum. E mersi bann dimoun ki'n ekoute. E be selman zis mon demann zot pour zot kapab asiste nou dan nou parkour pour fer keksoz vin pli byen. Akoz i zot komanter, i zot ki ed nou pour vwar kote nou bann defayans i ete. E pour osi pour nou kapab donn en pli bon servis lo kote VTS e menm nenport ki bann proze ki nou pe antreprann. Mersi. Ok, lo mon kote, Carol, ankor enn fwa, mon dir ou mersi pour donn nou loportinite pour nou vin kapab petet annan sa dyalog avek bann vehicle owners out there. E lo kote bann dimoun, parey mon ti dir taler, mon kontinyelman advise bann dimoun pour zot pa neseserman toultan ekout sa ki dimoun i dir. Vin andan. Vini, eksperyans pour zot menm zot. Akoz parey sa dernyen konpliman ki'n vini, mon rapel, sometimes back ti annan en madanm ti met en komanter ki finalman ti vin en pe viral, lo kestyon politik ki annan VTS, ansanm avek Departman Transpor. E nou la, nou la pour ed fer keksoz vin pli byen, pour nou kapab annan en semen ki pli safe. Sa i nou, mon krwar i nou pasyon pour fer li arive. Vwala, ganny en konversasyon avek VTS. Antre laba andan, ganny en konversasyon, parey Msye Albert i dir, pa bezwen lo semen ouswa ta ki tonm dan ou zorey, zis antre laba andan, ganny en konversasyon, e zot a vwar ki mannyer in pase. Me selman lide i la, parey nou'n koze la, zot vwar en pti pe, zot ganny en pe apersi, en leklersisman, kwa ki vreman ki pase. Alors, bon kouraz. Mersi. E bonn zournen ozordi. Mersi. Pareyman.